bach rhwydd, blasus, fel arfer, na beth ni moyn bob dydd efo, i fod yn onest. Ond y coftas yma, sef pili bach porc i fod yn onest, ond gallwch chi ddefnyddio unrhyw gig os na chi'n hoff o borc, gallwch chi ddefnyddio hyd yn oed ciwiar, sy'ch chi moyn, ond unrhyw beth chi'n ffansio. Ond beth sy'n bwysig yw bod chi'n cael e fel brewgig, fel y mincemeat yma fan hyn, mewn darnau bach. Mae dy fi 500 gram o borc fyna. Mae porc yn gallu bod braidd ar yr ochr sych, i gymharu falle ac i geidion, neu ciwiar hyd yn oed. Felly mae eisiau dod i pethach miwn ynddo fe. Ac i ddechrau gyda, mae eisiau blas, felly mae gyda fi ddefnyddio llwyau bach yma fan hyn. Llon llwy de. Mae rai fi gyfalu, dwi riod wedi coginio gyda brewgig porc o blaen. Dwi riod wedi coginio porc o blaen. Waw! Wel, dyma gyfle. Ffoni off fel un. Llon llwy de o oregano, allwch chi ddefnyddio parsley neu chymod beth chi moyn. Hwn sy'n bwysig, yr cumin, a fi'n defnyddio cumin yn ymal. Fi wedi dod mewn efo sawl gwaith o'r blaen, a fi'n mynd i 2 llond llwy de, ac ar ôl blasu rhain, fi'n credu hyd yn oed 2 hanner. Mae'n rhoi real kick, mae just blas mor ffein gyda fe, mae'n ddeiarol, mae fe'n twymo chi, mae'n gret. A wedyn bach o bybur di, felly falle hanner llond llwy de o bybur di. Fi'n gwybod yn edrych... Faint o'r un o frwgig sy'n angen i wneud faint? Byddai hwn yn wneud 8 tua'r maint sydd gyda fi yn y ffrimpan fyna. Dyw'r hynna ddim ar sgweri to, a mae'r rheswm am ni, ond tua 8. So, teulu 4, 2 bob person. Ond yn amlwg, llwch chi'n neud rhoi bach i blant, llwch chi'n neud efo seis i oedolion, llwch chi'n neud rhoi bach twt, llwch chi'n neud, chymod, melan i chi. Llwch chi hyd yn oed nhw fel peli porc, i ddod i mewn saws tomato neu rhywbeth fel yna. Does dim rhaid dod i nhw ar y sgweri. Felly, bach o halen, hanner llon llwy de o halen fyna hefyd. A fi'n mynd i ddod i 2 ewyn o arlleg. Fi wedi pilo nhw yn barod, felly jyst gwasgu nhw. Hwna'n ei gymryd yn haws, ydw e? Ac yn ail taclu bach yma? Ie, mae'n dda, ydw e? Mae'n haws na torri. Mae torri garlleg yn rhywbeth eitha tricky, ydw e? Dipyn o sgil. Wel, a peth yw, mae'n oce dorri fe yn fan os ydw e'n mewn i casserol neu mewn i ryw stew. Ond y peth yw, fan hyn nawr, maen nhw'n mynd i aros, os nhw'n mynd i fod yn tynheidiau mawr, byddwch chi'n cael tamed mawr. Chi moyn i fynd trwy'r gymysgedd i gyd. Felly, gyda'ch dilo, neu llwy, gartre dyn ni'n defnyddio'n dilo, ond mae'n mynd i fod braidd yn lletwydd. O, sy'n os e. Mewn ar dilo. Mae'r unig ffordd... Ti di newid y feddwl? Neu defnyddio peiriant prosesydd bwyd, wrth gwrs, i gyfuno'r cyfan. A mae'n bwysig wneud hyn am eitha cyfnod, fel bod chi'n gallu gweld, fi dal yn gallu gweld le mae'r cumin a'r llysiau neu gyd fyna nawr, yr spice i gyd. Felly cadw fynd tan bod y cyfan wedi cyfuno. A mae ansawdd y cig yn newid hefyd yn rhywbeth. Odi, dych chi ddim yn cael... Y rheswm chi'n cael y siapau bach na, wrth gwrs, mewn brewgig yw, dyna le mae, chi'n ei wasgu trwy twllau y mincer. Felly, wrth wneud hyn nawr, chi'n cael gwared yr mwydon bach na gyd, a mae'n dod yn un ansawdd, fel chi'n gweld fyna nawr, hollol yr un peth, oce? A beth dwi'n mynd i wneud, mae dy fi sgweri yn rhywle, le wedi dod nhw. So, un pren neu un metal, y rheswm dyw'r rhain ddim ar y sgwyr, os y sgweri mawr dych chi, gewch chi ddim nhw mewn yn y ffrimpan. A dyna pham fi wedi dod i rhai yn y ffwrn hefyd. Ond dyma, os oes plant gyda chi gartre silicone neu bach o fes, neu rhywbeth i gadw nhw yn fysi, dyma le allan nhw i helpu. A mae ti'n gwasgu fe o gwmpas fel e? Gwasgu fe o amgylch y sgwyr. Mae mor rhwydd yna. Dyna gyd i ni wneud. Felly, beth dwi'n mynd i wneud nawr, dwi'n mynd i gymryd rhain allan o fan hyn, ddod nhw ar y plat fyna, fe bod rhywle gyda fi i ddod i hwn lawr. Mae'n bwysig wrth gwrs gyda cig fel hyn, i gadw cig amrwd a cig wedi coginio wrth ei gilydd. Dyna'r peth mwyaf pwysig fi'n credu wrth coginio unrhyw gig fel hyn, a weles i darn bach yn hedfan fyna. Fel chi'n gallu gweld, mae'n dal ar yr un pren, mae lot fwy o friction ar yr un pren na'n metal. Chi'n gallu gweld yma hwn yn ffito? Felly, ddyn ni'n awgrymu rhai pren, maen nhw wedi cael rhad i brynu. Os ych chi'n ffindo bod nhw'n llosgi, dodwch nhw'n bach o ddŵr gynta, fel bod nhw'n ymsigno bach o ddŵr, mae hwnna'n cadw nhw'n o'r am hirach, dyn nhw ddim yn llosgi yn y ffwrn. Ond chi wedi cael y syniad fyna. Reit, so, golchad bach i'r dilo, nawr ten ni gael gwared yr holl yna. A wedyn, wrth gwrs, mae eisiau rhywbeth bach blasus i weini gyda nhw. Dwi ddim yn ei ddechrau ffrio hwn, achos fe dyna un mas fan hyn sydd gyda fi'n barod. Faint mor hir nhw'n cymryd i ffrio, Lisa? Wel, y peth pwysig yw bod nhw'n cyrraedd tymheredd o 75. A dyna pham, fel sawl gwaith o'r blaen, fi wedi gweud, mae werth buddsoddi mewn un o'r thermometers bach yna. 75 gradd Celsius, ond coginwch nhw yr un maint ydych chi'n coginio Celsig o'r un maint. Ach, dyna beth i nhw i ryw raddau. Reit, mlaen fan hyn nawr ten i wneud bach o sos, mae iogurt gyda fi fan hyn, a dwi jyst yn mynd i dorri darn mint, so mae mintus gyda fi fan hyn,
Os oes gyda chi tŷ gwydr, falle fyddwch chi ddigon lwcus i gael e'n tyfu yn yr ardd o hyd, gytre gyda chi. Mae ambell i ddarn gyda fi, ond mae'n mynd tyfu bach yn galed ac yn woody fel maen nhw'n gweud erbyn hyn. Ond bach falle pinsiad o halen a pinsiad o pypur mewn fyna, a falle gwasgad fach o lemon, ond dim gormod, achos fi'n ddod i lemon gyda rhywbeth arall. So dyna hwnna wedi wneud. A wedyn fan hyn, mae gyda fi just y tomato, o'r llwy fach. Just tomato a cucumber sydd gyda fi fan hyn wedi cael ei dorri mor fan a fi'n gallu. Bach falle o winwns mewn fanna, falle bach o ddarnau o parsley, gwasgad o lemon, bach o olew olewydd, a dyna gyd ni'n mynd i wneud nawr yw gweini hwn mewn pita bach fan hyn. So mae gyda fi pita bread, llwch chi dosto rein os chi moyn, dodwn ni salad yn y gwylod, tamed o'r salsa yma fel hyn, a wedyn i weini fe gyda yr Wel, mae hwnna'n mor rwydd, yn dweud? dros y top. Nawr, fi'n siŵr bod chi y moyn peth. Ie, a ddau gallu. Mae rhaid i roi Bach o salad. tamed o'r salad i chi yn glyflym iawn. Tamed o'r iogwrt. A dyna un. Diolch yn Gei di'n dyn mewn munud nawr. Mae gael ei ddisgwyl yn egl. Diolch yn fawr iawn. Diolch.